Kon nyan urusan uroe nyoe, kon nyan substansi nyang ingin tasampaikan uroe nyoe. Uroe nyoe bék neupeuleueh peusoalan Aceh uroe nyoe bak ureuëng laén. Tanyong bak droe keudroe uroe nyoe na peusoalan di Aceh nyang hana seuleusai uroe nyoe. Nyoe kheueh keujadian uroe nyoe, langsong lôn buktikan bahwa na ureuëng di Aceh uroe nyoe teumpat tinggai dari Lumpuk Mia, dari Peuleupah Rumbia geupeugah rumoh uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée peurhatian geutanyoe beusama, meunyoe na tuduhan-tuduhan bahwa ureuëng kritik peumeurintah adalah sebagai bagian dari kebencian, nyoe kon kebencian, tapi ureuëng masyarakat ka menggugat bahwa peumeurintah nyang zalim nyoe harus kita akhiri. Kiban rumoh nyang uroe nyoe hana meurumpok sapeue pih bantuan dari peumeurintah. Nyoe keujadian uroe nyoe bansa Aceh. Deungon triliunan péng uroe nyoe di Aceh na rumoh ureuëng Aceh mantong lagée nyoe. Wahai peumimpin, neubuka mata até, neubuka mata nurani droeneuh. Kon keu neupeugah-peugah, kon hanya untuk cari sensasi. Uroe nyoe nyang kamoe lakukan adalah menggugat, mengkritik pemerintah Aceh supaya 15 thon damai beutôi-beutôi harus na keadilan untuk rakyat Aceh, untuk rakyat geutanyoe. Mohon kritikan nyoe bék neuanggap kebencian. Kritikan nyoe kon kamoe benci keu pemerintah, tapi ureuëng meusampaikan fakta nyang teujadi di lapangan. Bahwa na ureuëng nyang mantong meujerit, seumeuntara geutanyoe mantong tafoya-foya ateueh péng dan jeuritan rakyat miskin. Kaseb, kaseb, wahai bansa Aceh, uroe nyoe kon keupeuntingan lôn, kon keupeuntingan lôn. Lôn demo kantô gubunur baroesa, kamoe demo kantô gubunur baroesa, hana soe bayeue, hana ureuëng tunggangi, lôn hana ijok péng meusiribée rupiah. Kon nyan urusan uroe nyoe, kon nyan substansi nyang ingin tasampaikan uroe nyoe. Uroe nyoe bék neupeuleueh peusoalan Aceh uroe nyoe bak ureuëng laén. Tanyong bak droe keudroe uroe nyoe na peusoalan di Aceh nyang hana seuleusai uroe nyoe. Nyoe kheueh keujadian uroe nyoe, langsong lôn buktikan bahwa na ureuëng di Aceh uroe nyoe teumpat tinggai dari Rumbia, dari Peuleupah Rumbia geupeugah rumoh uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée peurhatian geutanyoe beusama, meunyoe na tuduhan-tuduhan bahwa ureuëng kritik peumeurintah adalah sebagai bagian dari kebencian, nyoe kon kebencian, tapi ureuëng masyarakat ka menggugat bahwa peumeurintah nyang zalim nyoe harus kita akhiri. Kaseb 15 thon peurdamaian Aceh. Mungkin nyan nyang peureulée.